хӀама дий, марха кхоабалой, болх дӀабоде. Ваха фу дар, хӀама хой хьона, в курсе вий хьо, чӀоагӀа общественный резонанс хулаш латт укх хӀамах. Фу но де дӀаоарцагӀа валац, хьажалахь, вопрос мел ма диталахь дукха. Башир, ва алейкум салам, Даьла дика хилда. Да, хӀама дац, дӀаволалуш да тхо марха, дӀа ма кхоаб аз, кхаьб бехкаш, цхьана догӀа Дала. Шо гӀо деш да мишта чу гӀулакх. Башир, цунца заняться де, уже даггара болх беш латташ да цо, даггара, уже, ну, из дневник хургдац хьона, однозначно, да, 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 в рамках общей российской программы, не из. Цу программа, из да, шийга согласовать де, даже министр образования согласовать де дац. Министр на связи, министр образования цу къамаьл де дац вопрос уже, цхьаккха, из да, вот уже, хӀама долаш хӀама дац. Уже харца ба, аш тувсаш да. ХӀама из статья ба, да, ба, да. Шоаш тхожа, тхожа тайпа аш тувсаш. Действительно, цун министр образования, я тхона ховш да хӀама дац из. Я согласовать дац, действительно, отдел образования, чун вопрос снять уже. Шуца я министерство образования согласовать ца деш, из хӀама де йиш йолаш вар саг вац, из дечоа доагӀаш хьазар дӀадала деза, по закону сага доагӀаш хьазар дӀадала деза, хӀанз къам моастагӀа ца свадца мо сага. И цхьа да ваха, да, цхьа группа чу хьашта садаре, цхьа группа чу цхьа деш дола къамаьл дӀаэца мегаргдолаш ма дий из, деций, наоборот, вайна хьона польза долаш ма дий ер. Да, тас Башир, хьадис, Башир, аю, вообще по сути тхоца согласовать де саг вац, именно хӀанз са министерство цани. Ну, факт, министр образования цани согласовать де доацар, 100% да, цига долаш дар доацар, дар ховш да, закона дар доацар, дар. Аьнна, наха цо резонанс хиннад хеташ да. Хала моттиг я, нах, да, бокъонца согда дийжи цо, генда долаш хӀама дац. Из вопрос виштиг да ларгда. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Дала дика хилда шун, вежарий. Фу деш да, хӀама дий вай? Со Башир ва, Кациев. Шоана санна, сона из новкъа хиннад, дукхача наха новкъа хиннад, яхь мел йолча сага новкъа хиннад, Ӏаткъаш хиннад, сайна хӀама хазанге министр по национальной политике ва, Беков Вахьа, цунна дӀаэца садар аз. Аз цунга дӀаденна хаттараш я, цо сога хьаденна жоп я, да шоана, шоана дӀатайсараш. ТӀаккха цо хьадувцар, хӀанз шоай под контроль хьаийца, из дневник арадаьд долаш дац, цул хетаргахьа хьакха, корзагӀдала дезаш хӀама да аьнна хетац сона, но на стрёме хила деза вай массахана. В правовом поле болх хьабе беза. Дала аьнна дале, дикадар хургдолаш да вайна, цхьа хӀама сагот ма де, десса группа чу дӀачухьачутассе, наха кӀезига успокоить де мегаш да шоана. ДӀахо хьожаш хургда вай. Дала хӀанз санна яхь а йолаш, барт, безам болаш, иман чу, ислам чу долаш дӀадаха Дала низ лолба вайна.